Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain bóinain mumin mujahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Añár kalimat ottú abas ottú honó kam bec kom faida óile Jomi Arkanor báiyain bóinain mujahid beggúne mumin maf gorí diba buli acá gorómor. Mor báiyain, duiyán mouzur uore de asé hotágin hoó zaibou. Ekkán mouzu óilde Bangladec ar de Borma bouta miting gorí diya, yiánti no goródde de házara. Goto bosór, hiyar agor bosór, hiyar agor bosór, yiánti de asé rifuji zailé óiti becá beci bouta miting goijjé ziya. Bouta miting, bouta mitingor babote kessú hotá hoiyúm. Dui nombor mazé Arkanor geronor bútore honó uggúa hóram manúic zodi honókiye mari di félaiyé dé óile, yá Allar hókume mori giyé goi dé óile, ar hodún foóila manúic íba zane táite ebba hóram manúic, hóram manúic goré. Hóde íte tabbe, íte hóde córabi, íte hóde zenakur, íte hóde koumore dase koum besoiya, Mog Bormar dalal, baade héndilla héndilla hodún hotá hoó, sailé manúic íbare héndilla hóde bezzot faiyó za. Ar motto manúic íba zodi honókiye mari di félailé, ar motto hodún dui harar théng di soloiya munafek hodún naiya, munafek de asé ki nam hoó, hítara niyiliyaré manúic íbare gom hoó dóre. Toi hé silsilar mazé kessú hotá hoiyúm onoráre. Onorá taajjubor sáñte, gouror sáñte fúniba, hanore foór goríyaré, kúliyaré, dilore kúliyaré. Mor báiyain, incáallah onorátte age boçíte asan óibo. De asé ki nam hoó, 100 bosór fissá nigiyé de mamela age aibó incáallah biiznillah. Tóile aiyó, ehón báiye ki hoitó saádde, fúni sai ekná goríyaré. Tóile ek nombor part or mazé zibá bouta miting Bangladec ar de Bormaye goréya, ei bouta miting híbar mazé Bangladecottú hodún dhai dhoóñr fulic fiyada, Bormattú hodún dhai dhoóñr fulic fiyada. Ítara zaiyaré Teknafor mazé boiçók híba goré, bouta miting hoó de eriya maincé yá. Tóile miting híbar mazé hotá sala de ki, tará salam dua onor baade, saá faní hoónor baade hotá sala de ki, tor muhálef zodi añár decót táke de óile, aññí hótom gorí di félaiyum. Añár muhálafa gorédde zodi manúic tor decót táke de óile, tui hótom gorí di félaibi. No buzó? Tóile ela ítara balang boi ókkol anuwa. Ítarattú yó tíaiyaré sáin goré, ítarattú yó tíaiyaré sáin goré hotá híyanor mazé. Ehón héçe akbar ókkol no za, akbar ókkolore hotá hoité de, hoibálla ejazot de de hodún, ítara hoó de hotá iín. Iín onorá fúno, zano. Yar baade yó ekkána gorí yad gorái diyum de kiyólla buli hoilé, añára házoinna bát háiyaré binna foóra feli, Mog Borma terroriste mamu hoiyé de óile, añára át bukót diyaré uñte fori táki. No buzó, beggín maf ói zagói, beggín foóra zagói. Hóntola bilare de asé añára kamiyabir mazé age boçí no farir. Tóile mor báiyain, ehón zettór mazé añára rifuji foóñici goi, tóile Bangladec boinné de 52 bosóror. E 52 bosóror cúrur lóti aijja foijjonto yó zedúkkun ham goijjé híin beggín Bormár sáidor mazé goijjé né no goré, onoráre ekká dahái diddi ziya. Tóile mor báiyain, ehón bouta mitingor mazé balang boukor mazé sáin gorí goríyaré ki hoór, tor muhálef táile aññí hótom gorí diyum, añár muhálef táile toré hótom gorí diyum. Tor muhálef táile aññí hótom goijjum, añár muhálef táile tui hótom gorí dibi. Tui héndilla zibá uggúa furan fathi de asé ki nam hoó, nam dóron uddúa de asé ki nam hoó guná, nam dóron uddúa, folana fathi héen hoi nam hoón uddúa, yían de asé dhoóñr biyakkoli, dhoóñr becóromi, dhoóñr begairoti. Héndilla uggwá partir nam diyaré 45 bosór foijjonto Bangladecór mazé gúrafira no goréya. Fura duniyar ayamodun ín Bangladecóre hábai diyé, hátiyar ziín zurail híin de asé Bangladecóre dháli di felaiyé. Yá baade gunda boniyaré nizor koumoré maitte, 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 maitte hótom gorí no felerá. Aiyó ola, tóile ítara de balang bouka sain goré, mohálef táile hótom gorí bili hoi, ehón Bangladece héndilla rifujire hótom goittí, koumor foundation, koumor asas hótom goittí, aró estemal goijjé. Zibá Bormaye nizaiyaré, Bormar tabbe, Bormar dalal zibá Bangladecór mazé tíya gorái raikké, Ruáingga koumoré Borma gobormente hótom gorí felaibólla buliyaré. Zibá Ruáingga koumottí dalal banaiyaré tíya gorái raikké Bangladecór mazé, Bormar dalal, e Bormar dalal parti híbaré Bangladece ki goijjé? Zaga diyé fáñgori duniyar ayamoduni beggín háibolla, Bormattún loiyaré háibolla buliyaré Bangladece zaga diyé fáñ goijjé. Bormaye nizeyaré dalal parti híbaré de asé tíya gorái diyé. Hoçé? Bangladecór mazé. Bangladecór mazé kiyólla tíya gorái diyé dé dalal parti híbaré? Arkanor bútore ziín Ruáingga pablik asé, hítararé hótom gorí felaibólla. Keéne hótom goríbo? Tuáñra maribólla, añáre maribólla, tuáñra Bangladecór mazé edúkkun parti boinnó. Héen hoi, therang aní diyé, betaliyan aní diyé, tanacúk aní diyé, nemre aní diyé, tholore aní diyé, biha aní diyé, tóile musolmanor zaga zobin Ruáingga koumor beggín síng gorí felaiyé, baade aníyaré Mokfara buwá gorái diyé, Thóu kiyam buwá gorái diyé, murafera loi felaiyé, guda gada beggín loi felaiyé. Ó mor báiye, nipparate ar para loitto noder kiyólla. Ú oçé plainor uore zibá gunda parti, tabbe parti tíya gorái diyé. Zibá aijjó RSO bili hoiyaré maincé uñíto forer híba ariya. Aijjó kessú manúic bekuf ókkol iman sára ziín asé, dui hañra théng dui sóloiya munafek ziín asé, híine aijjó át bukot di uñíto forer diya. RSO bili hoi, e foñsa parti híbaré tíya gorái diyé dé Bangladecór zobinor mazé hone? Bormaye. Toh Bangladece tíya gorái kiyólla raikké? Fura duniyar amodoni hítarar maiddome hái felaibólla, ar Bormar muhálef zi goré, Bormar loi larái dóribolla, Bormattí hók loibolla, Bormare de asé uzu goríbolla, ze honókiye tíya, hítararé hótom gorí felaibólla, ítararé dhañth banaiyaré, hone tíya gorái raikké ze? Bangladece tíya gorái raikké, Bormattí háibolla, ítararé suñí suñí háibolla. Toi Bormaye kiyólla furan foñsa parti híbaré tíya gorái diyé, furan tabbe ókkol. E tabbe anári híinoré tíya gorái diyé kiyólla, fura Ruáingga koumoré hótom gorí felaibólla. Goijjé ki no goré dé? Kiyólla ze maribólla hoór, hítar asas hótom goittí ki gorá forer? Arkanor bútore foicá ola hótom gorá forer, zaga zobin ola hótom gorí fela forer, murafera ola, guda ola hótom gorí fela forer. Tóile zaga zobin loi felaiyaré nemre bañdí diya forer, therang bañdí diya forer, betaliyan bañdí diya forer, biha bañdí diya forer, tanacúk bañdí diya forer. No buzó? Tóile zaga zobin hariyaré Mokfara buwá gorái diya forer, Mogoré di fela forer. One, Thóu kiyam bañdí diya forer, ek parattí ar ek para loitto no diya forer. Saiyó ya. Óiye ki tuñí añáre maitto soódde óile, añáttu tuáñr asas hótom gorí no fela no foribó né? Tuñí tíyai no faró fán, tuñí añáre mari no faró fán, añí kamiyab ói fán, tuñí nakam ó fán, añáttu plan híbale za no foribó né mor bái ain? Eé, tóile ela ehón rifuji zettót mazé giyé, ítara gono gono bouta miting gorá dóijje. Bouta miting goródde ki hoi? Zero point keéngorí hótom goríbi? Rifujir bútore lidar keéngorí hótom goríbi? Rifujire nattefak keéngorí dibi? Rifujire dorbodor keéngorí gorí dibi? Bacúnsor keéngorí intarnecenal bondorgá de intarnecenal magir adda banabi? Tóile intarnecenal cóor keéne banabi? Tóile rifujir keéng fottí keéngorí furai dibi? Kiyólla rifujir keéng zodi fottí furai dedde óile, rifujire dorbodor gorí feledde óile, rifujire nattefak gorí di feledde óile, hátiyar dóroiya bononné, Bormar government loi larái goróiya bononné. Eé, toh hé plan hínor tamam anjam fura hone gorí diyé? Zibá RSO namor gunda asé, RSO namor beyadob adde begairot asé, RSO-r namot zetará RSO-re sáñt der, zetará RSO-r namor RSO, Bangali gundha, zetará hé Bangali gundha RSO híinore zetará sáñt der, é hítara ham híin gorí diyé diya. Rifujire Bangladece gundha híin átot loi rifujire dorbodor gorí hótom gorí diyé dé. Fottí fura dedde hone, é RSO namor gundha híinore átot loiyaré. Fottí din mariyaré ziyól golai dedde kengoriyaré, é RSO namor beakkol, beadob, goru dúñc híinore átot loiyaré. Tóile de asé ki nam hoó, fottí din auto berac hone gorér, Bangladece haré átot loiyaré gorér, é gundha fathi híinore loiyaré. Iman sára beiman ókkol híinore átot loiyaré. Tóile mor báiyain, eto boro kam, eto boro nakam, eto boro de asé fura koumore 200 bosór fissá nizaiyaré meçir tole golai diyé de híba honnúa? É híba óilde, é RSO-r namor beakkol bolot ókkol. Mane, aijja hé bolot ókkol hoódde, de asé ki nam hoó, Arkanor mazé larái goittó giyé. Ehón hóbor walaye hoódde, hoódde larái goittó giyé, hoódde híin ki hoói faro né? Hoódde furan ARSA ókkol. Cuáib fiyadde, Fójulla, beiman de asé, komandar Hácimma, beiman Rofik Kamal ói, hítara manúic hodún thelifón gorí gorí niyalai no fele, ar WY gorí no faredde híyanolla bili ar ARSA-r bodnam gorí gorí niyoli no zagói. Bor beiman ókkole cóñço beiman ókkolore thelifón gorí gorí niyalai no fele. Eçé WY gorgái, eçé zena gorgái, eçé nicá gorgái hoói hoói. ARSA-r mazé goillé dé manúic. Ehón manúic híin bóle Arkanor mazé amottú larái goittó giyé. Ela manúic híinor babote ar hodún beiman dui harar théng di soloiya munafek ókkole ki hoó dóijje? Soltinor mazí ókkol óiya munafek ókkole ki hoó dóijje? Hóde uggúa zogói, uggúa zogói, uggúa zogói. Toi ítara goillé dé hondilla felainor uore keéngorí ARSA-re hótom gorí felaibó. Kiyólla iín ARSA-ttú nili giyé dé manúic. Zeilla Fójulla beiman, Cuáiffa beiman, Rofikka beiman, Jamailla beiman, Hácimma beiman, héilla héilla házar házar beiman ókkol nili giyé goi. No buzó? Hé beiman ókkole thelifón gorí gorí ar hodún manúic niyalai no fele. Toré edún thiañ diyum, tui eilla zena gorí faribi, tui nili aile, tui eilla de asé ki nam hoó, de asé rifujire mariyaré hótom gorí feli faribi, baade tui eilla nicá hái faribi, tui eilla WY gorí faribi. Héilla héilla mouka dehái dehái hodún ar hodún beiman niyalai no fele. ARSA-ttí hé beiman híin ehón felain gorí ar moto, en de asé ARSA-r muhálef. Toi ARSA-r muhálef ki honnín? Ziín beiman lidar ókkolara, buzdil munafek, hítara ARSA-r muhálef. Ziíne de asé, ziín WY-r ejen asé, híin ARSA-r muhálef. WY-r ejen, WY-r ejenor egana guccí. Tóile tabbe, tabber egana guccí, híin beggín ARSA-r muhálef saiyóya. Hókkore batele morra dei no fare. Ze WY gore hítattú iman asé né? Ze tabbe gore hítattú iman asé né? Ze nicá gore, zena gore hítattú iman asé né? Tóile tabbe goille zena yó, nicá yó, koumore mariyaré hótom goron, Mog Bormare bolai don. Tóile ze WY gore híte WY no háibo de hotá asé né? Hítattú no iman giyé goi. Toi iman sára gíne hókkor jomaatore fosón gore né? Zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam 13 bosór de asé dawot diyé, 13 bosór de asé mehénnot goijjé dé, kessú musolman boniyaré, kessú taadad boniyaré, de asé ki nam hoó, batelor mukabela goríbolla buliyaré. Saiyó toblig goijjé hén no hoiyó. Toblig fathi ókkol, Allar Rosule toblig goijjé hén no hoiyó. Allar Rosule afrad banaiyé dé. Kiyólla bateloré hótom goittí ki laibo? Hókkor uggúa jomaat laibo. Hókkor jomaat kaim goríbolla buliyaré Allar Rosule mehénnot goijjé dé 13 bosór Mokka Córifor mazé. Tóile akarobor bútotti, eganar bútotti, faijjar bútotti, decóttar bútotti beggín muhálef ói giyói. Kiyólla? Hók aigiyé dé hétolla, batel hótom ói zargói dé hétolla, batele hókkoré dei no faredde. Toi yían yó Ruáingar bútore ziín batel ókkol, iman sára ókkol asé, dui harar théng diyaré soltinor mazí kóloiya munafek asé, hítara hókkoré dei no fare. Tóile mor muhtaram báiyain, Arkanor geronor bútore Moge felain gorí ki gorí felaiyé? Beggín WY-r ejen banai di felaiyé, WY de asé open gorí di felaiyé. Kiyólla? Mogor saide táibolla. Tuñí añáttu zodi lak lak kuthi kuthi thiañ hamot dóile, tuáñre egana gucíre hábai faro dóile, tuñí yó hái faro dóile, tuñí añár loi Allar larái goríba né? Toi Bormaye tabbe kiyólla loi félaiyé? Tabbe híte zodi nizor koumoré mari hótom gorí fare dóile, de asé ki nam hoó, Cíyazir bólloi, Bomur bólloi, Bihar bólloi aré, tóile de asé ki nam hoó, tabbér egana guccí yó dhuáñ uor mikká tulíyaré áñçi uçí fare dóile, sañda yó diya no fore dóile, kulí yó diya no fore dóile, oinno honó dhábba aile dhábba yó sóoñri féle dóile, aijja hé tabbér gucíye, hé tabbéye alekín kittó dei faribó? Alekínor sáçe ma kittó óibo? Ze uggúa tháthtu aromó 30 bosór, 20 bosór, 10 bosór, 15 bosór zená goijjé, nicá háiye, baade gúc háiye, híte de asé hítar guccí, e uggúa tháthtu aromór guccí, ba uggúa tháthtu aromó híte tuáñr uzu óibo né? E ki Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore endilla muhábbot goittó de, endilla hók buzitó de, tóile héndilla uggúa pak Rosul, pak nobire de asé ki nam hoó, Imamul Ambiya, Hátamun Nobi, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zodi akorobor bútotti, eganar bútotti, faijjar bútotti ducmon banai félai dóile, alekín ARSA ye de hókkor dawa gorédde, hókkoré kaim goríbolla saádde. Aijja alekín ARSAre dehái dilam de manúic íne dei faribó né? Tóile ela rifuji ma ki gorá dóijje? Alekínore saport goré de hé manúic uddá mari féla dóijje. Hone? Bangla gobormente. Haré átot loiyaré haré estemal gorédde? Ruáingar iman sára beiman asé de hítararé estemal gorédde. E Ruáingar iman sára beiman munafek híinoré tíya gorái hone diyé Bangladecór mazé? Bormar gobormente tíya gorái diyé. Ehón faida hásil hone hone gorér? Ek nombor Bangladece gorér, yá baade ek nomboror mazé Bormaye gorér. Hattí e Ruáingar beiman hodún iman sára fathi goré yá naiya, 45 bosór foijjonto, 45 bosór ya maru katel ókkol, hítarattí ek nomboror mazé faida hásil hone goijjé? Bormar gobormente goijjé. Dui nomboror mazé faida hásil hone gorér? Bangladece gorér. Tin nomboror mazé ehón zaiyaré Mog bagi zibá Mog terrorist asé yá, hítara gorér. Kiyólla? Ó iman sára beiman de hítolla. Zodi iman táito, nizor hókkor uore óiyaré, rifujire solla sulluk rakíyaré, rifujir mazé fottí noóin dóra dito né? ARSA hó hói dóra diyaré de asé Bangladecór ziyólor mazé foñsaito né? Mari félaito né, mattuloiyaré mariyaré? Eé, tóile maa bóinaindór cúna sáñti hári loito né? Eéngorí zená goittó né? Eé, Bacún sórot zaa foittó né? Nofoittó. Iín Bangladece adde, de asé zibá gunda fathi, ehóno nam diyaré de asé duniyair koumoré de asé uñíte forai hár. Héndilla foñsa fathi hítara ham ín gorí diyé dé haré? Mog Bormar terroristoré. Mane kamiyab haré gorí diyé dé? Ei Bangladece adde gunda fathi hítara kamiyab haré gorí diyé dé? Mog Bormar terroristoré. Tóile mor báiyain, ela aiyó, dusára paáthor mazé kissú hotá hoiyúm hoiyí diya. Honóggua katel, honóggua córabi, honóggua zenákur, honóggua tabbe, Mog Bormar terroristor tabbe, hítalla híte fararé bac gorí félaiyé zená goittí goittí. Nicá háite háite fara bac gorí félaiyé. Zená hálika zone nogoré, nicá hálika zone nahá, tabbe hálika zone nogoré. Héndilla tabbe ókkol dola óiyaré zená gorá dóre dé. Héndilla farar maiyafuain basíyaré. Héndilla de asé tabbe ókkol dola óiyaré, boóiyaré, nicá há dóre dé, gul gorí boóiyaré. No buzó? Tóile fara híyan bac gorí félaiyé toó. Etódin manúic oinno acíl mazé accíl, itar tabbegirilla, itar nicá hálla, itar zená gorálla, ite koumoré zulúm gorálla, ite ki gorédde? 10 fara musolmanor hótom gorí, 15 fara musolmanor hótom gorí, tar fara bañsaitó saádde, Mogoré hátiyar kini diyaré. Mog terrorist, Mog bagi zibá asé, hítararé tamam hóssa anjam diyaré, anjam fura gorí diyaré, sáñt diyaré, thiañ diyaré, hátiyar kini di, 15 fara, 100 fara beggín mari félabar, tar fararé bañsaitó sar. Iín hondilla bolod gorur ahól, ite hottór bolod goru, héen uggúa bolod goru iman sára beimanoré zettóma honókiye mari de, ar hodún dui harar théng di soloiya munafek naiya, munafeke gobá de, hóde mui endilla mamala goijjóm, eén goijjóm, endilla gom de, folana de, dosana de, héen hoi dui harar théng di soloiya, uottí ARSA fosón goré fán goré, hóde aññí ARSA yó accílam, aññí decóttin óile 30 bosór, hóde aññí endilla endilla mamala goijjí, ó córabire muúnti diyaré, zenákuroré muúnti diyaré, tui ki mamela goijjós buli hoór, tui de bála manúic hoór, tui bála maincóre fosón goródde manúic. E añárar decór de asé ki nam hoó, bála manúic kúala de, híte héndilla gumra añári diya, héndilla foñsa diya. Mastororé sailé só, murubbiré sailé só, dari bóra, zain bóra, gal bóra, dari ola, teikka ola, héndilla fonjabi kuruta ola, héndilla moloi sailé só, hafez sáb sailé só, murubbi sailé só, mastor sailé só. Uottí bála manúic kúala, tolottí har, kaatolor adde bodmacor, tabber, bade zenakuror, nicakuror, fúli sañt táke. Keéngorí kamiyab óiba? Kamiyabi dekíba né? Meçir tole góli zaiba goi hañlar munafek ókkol. Hañlar dui harar théng di soloiya munafek beyadob ókkol, meçir tole incállah góli zaiba goi. Kiyólla beimanor sáñt dór? Kiyólla tui de asé córabi loiyaré hassarbar gorór? Kiyólla zenakur loiyaré hassarbar gorór? Híte 10 fara, 15 fara hótom goríyaré tar fara bañsaitó saádde, híte héttor beyakkol beiman. Aijja beimanoré di félaiye mottor, tui aijja beiman híte gom hén hoódde. E hañlar sussitín munafek. Hañlar sussitín munafek, uottí ARSA fosón gorós, fán gorós. Kene ARSU t accílam hén hoór. Kene ARSA fosón gorós, fán gorós. Hañlar sussitín bolod goru, óre tolottí beimanor de asé, beiman loi cíyar diyaré hassarbar gorór hoór. Córabi loiyaré tákdir óiyos, nicakur loi tákdir óiyos, zenakur loiyaré tákdir óiyos. E iín óilde añárar koumor foundation foñsa, añárar koumor asas foñsa. Asasor mazé bolod goru rakól asé. Ruáingga koumor asasor mazé iman sára beimanor de asé, ham asé. Ruáingga koumor asasor bútore de asé ki nam hoó, munafiki adde beyadobi, de asé bála manúic kúalaiyaré, sussiti nai, bodmacai, bodmacor cíyar diya, zenakuror cíyar diya, tabber cíyar diya, tabbe loiyaré gom kúalaiyaré, fura koumoré fún mari diya, e koumor bútore iín asé. Óine no, tuáñra killúf ókkol fúno, toi yar bútore zibá manúic moijjé, hítar babote, yar age moijjé dé, hínor babote, onoráre kúllum hála hotá iín buzái diya giyé, añárar koumor bála manúic kúaladde, gom manúic kúaladde, murubbi kúaladde, amir sáb kúaladde, moloi sáb kúaladde, mastor sáb kúaladde, háfez sáb kúaladde, e manúic iínor bútore e endilla beyadobi asé diya, beimani asé diya, endilla iman sára cótana adde fitna asé dé, beyadobor sáñt di, bútore beyadobor sáñt fúlli, uottí hoóde de asé aññí amir sáb, uottí hoóde aññí moloi sáb, uottí hoóde murubbi sáb, uottí hoóde aññí bála manúic, uottí hoóde aññí hoóde ARSAre fosón gorí. Saiyá, táip tui ARSAre fosón goillé, mace ho thiañ dóri dibi, tottí gañrí asé, duan asé, gór asé, hasar asé, tor fuaiyó tinnúa hamar, tuiyó hamor, ARSA ma 100 thiañ dóri dibi né? 50 thiañ dóri dibi né fottí mace? Héen hoóica asé na? Gom manúic asé hoódde, e gom manúic beiman hítare hotá híyan dica asé na? Tóile buzí faribí, ARSAre dile zane muhábbot hozone goré dé híyan. Zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore 95% maincé fosón no goré. Hozon manúic loi, hozon musolman loiyaré de asé Modina Córif híjrot ówa foijjé dé, 13 bosóror mazé 82 zon adde 83 zon. E Ruáingar beiman ókkol hotá iín fúnilo. Ruáingar munafek zetará asó, hítararé hoóidde. Ruáingar ziín iman sára beiman asó, tuáñraré hoóidde. Héntolla bíliyaré tuáñra ehón dua tubu ilallah goríyaré tuáñra hókor fúañti ó. Zodi noó dóile meçir tole góli zaiba goi. Kiyólla? Tuáñrar bútore 100% foñsa asé. Tuáñra foñsar fúañti sáñt do. Tole foñsa loi uggúa, uottí hoóde aññí hoóde amir sáb, uottí hoóde aññí moloi sáb, uottí hoóde de asé ki nam aññí mastor sáb, uottí hoóde aññí murubbi sáb. Abodon iín Allaye dekér, hótom ói zabi goi, hótom ói zabi goi, sussiti nai eri de, beimani eri de, munafiki eri de, beimanor cíyar diya eri di féla, munafikor cíyar diya eri di féla, WYR agent, tabber cíyar diya eri di féla. Solla sulukir mazé, hamdordir mazé, ador muhábbotor mazé, imanor uore, akhlakor uore aijja goi. Aññí acá gorí de añár kalimatín fúniyaré, onorá dilor sínat golaiyaré, tubu ilallah goríyaré, Allar hañsé toba astakfar goríyaré, onorá bála jomator mazé dan háir, dan sodka goríba bíliyaré, jane male kurbani goríyaré, e Mok Bormar terrorist loiyaré larái goríbolla bíliyaré toiyar óiba bíliyaré. Jazakallah khair.